¿Qué rollo con el pollo? Hoy el Toño anda reparando la chimenea junto con el jefe. Quédate a ver cómo lo hacemos nosotros. Es que le prometí a mi mamá primero que su hijo no se iba a quedar en cero. Amigos, no se agüiten si no pude ir a la fiesta a la que me invitaron. Es que dejé de tomar por un rato, pero pendiente que al rato recalo. Ando pensando, no quiero quedarme pobre. Los años no definen cuando te haces hombre. Yo no tuve herencia ni carrito regalado. Muy a la fuerza me compraban un helado. No lo reprocho ni echo en cara porque es cierto. La vida no es la misma para todos, yo acepto. Que nace pobre pero muere como quiere.